nanya, cita-cita lu mau jadi apa? Lu ngapa nih cita-cita? Kali cita-cita lu sama kayak gua. Ilokan deh sama. Kan dari badan aja udah beda. Ah, ngapa larinya ke badan? Lah cukup percaya. Kagak percaya gua sama lu. Nih, cita-cita gue pengen jadi atlet. Iya. Iya, emang cita-cita lu mau jadi apaan? Kalau gua mau jadi koki, chef. Lah tuh kan bener. Iya bener sih. Sesuai sama pikiran mulu. Dari pikiran lu juga harus pikirin. Woi, lu bertiga mau gue tanya? Oh, enggak. Maksud gua mau gue tanya nih. Iya. Cet, lu kompak amat lu, kayak trio macan. Zoro, emang lu mau nanyain apa sih? Iya, lu kayak wartawan radio rusak lu nanya mulu. Ah, beletot begitu. Ya, gua mau nanya, lu punya cita-cita enggak lu bertiga? Wah, cita-cita apaan sih? Cita-cita gua mah mau jadi pilot, Sur. Lah pilot. Yo, lu mah gak pantas jauh jadi pilot. Emang lu tahu lu milik orang lu. Ya, gua pilot ojol. Ya, takutnya lu pas lu naik lot, taruh turun lagi. Woi, ditabrak bae. Lu nanya gua. Mas amat gua. Kemarin kita muka serem gua lagi. Dasar habis makan orok gitu dia. Ngomong gitu dia mah. Hai, sendirian aja, bengong aja. Iya nih, kayak celengan ayam jago. Lagi mikirin masa depan, biar hidup lebih baik ini gimana ya? Lah iya betul, itu pas banget. Gimana teman-teman, gimana untuk tahun depan untuk mulai mimpi? Bila perlu setinggi langit. Lah, mimpi. Saya lagi nanya masa depan RT. Oh, itu sama aja, Pak. Nih, pada mana ngomong-ngomong ini sepi banget kebiasaannya ini. Lah, Pak RT nanya saya. Saya mau nanya sama siapa, Pak RT? Ya, kali mau nanya sama Ceko. Bisa jangan saya jelas. Kali ente jelas. Rumah-rumahnya udah ada denger selawatan mau maghrib. Ntar malam lagi gitu lagi anak-anak ya. Iya, Pak RT ya. Ayo ya, Pak. Ayo ya. Mau maghrib cari anak-anak nih. Ada mana ya?